Let me do it. Go. Go, son. Hommikuminutid McDonaldsis. Vaatame, mis meil siis täna pakutakse. Täna on meil midagi uut McDonaldsist. Nii, see on burrito. Sisaldab muna, natuke liha ja paprikat. Siis on meil menüüs üks burrito. Ahaa, samasuguste ingredientsidega. Siis on meil üks... meil on oatmeal. Teate mis, see on põhimõtteliselt pudru. Just, et McDonaldsis pakutakse pudru. See on puuviljadega pudru, et see on väga tervislik. Ja siis viimane asi on... Oi, see on hea, see on parfait. Parfait on sihukene asi, see on jogurt koos nende maasikate ja mustikate ja igasuguste põnevat asjadega. We can do it! We can do it! Ma siis lõunaks söön arbuusi, 4 juustupulka, suur pakk kodujuustu ja pähkli, banaan, 2 muna, valgud, rasvad, süsivesikud, kõik on kaetud. Sõidan autoga ja vastu tuleb leh või obune või mis see on siin? Koer on hoopis. No tervist, tervist normes, kuhu minek? Mine! Kaamel, seal on kaamel ja vaadake, kes siin on Zebra! Zebra! Tere!